السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله. وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون <applause> يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان اصدق الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور في الدين محدثاتها Wa kulla muhdasin bid'ah. Wa kulla muhdasatin bid'ah. Wa kulla bid'atin dolala. Wa Ikhwani Bapak, saudara, ibu, saudari yang dimuliakan Allah. Pertama, biar jelaskan bahawa kedatangan saya sebenarnya untuk mengobati Umi ke istri saudara kita Angga. Itu jadwal rutin yang telah dibikin telah lama. Karena istri saya itu mulai darahnya membeku. Yaitu itu direfleksi dan dibekam. <tuh> Tapi kata Allah, Ustaz Desman, beliau tahu beliau minta isilah di masih Umar nanti saya bilang kalau sudah diisi oleh ikhwan kita yang jelas-jelas waktu dan harinya biarlah dia tidak tapi lama-kelamaan juga minta pada hari ini pagi ini yang kedua, saya harus pergi ke Priaman. Karena Priaman itu sudah sekian tahun kita mendirikan yayasan. Saya sendiri mendirikan yayasan di sana bersama kawan di Priaman dan Udang. Nama yayasannya <coughs> Yayasan Tigo Tungku Sejarangan Salafus Saleh. Alhamdulillah dengan kata Allah, Nenek Mama, Alu ulama di sana serta jadi pandai menerima. Terbentuklah sekian tahunnya lewat. Kemudian pondoknya dari TK bernama Ammar bin Yasir. Setelah itu saya berangkat ke Padang. Itu ada wali matul arus sekretaris yayasan kita yang di Pariaman ini. Dia menikahkan anaknya. Setelah itu saya pergi ke Damas Raya. Karena situ juga saya membentuk satu yayasan Daurun Daurun Nobala. Yayasan Daurun Nobala. Nama pondoknya Abdullah Ibnu Mubarak. Dan sudah punya santri menjelang satu SMP. Lama. Inilah kerja saya lima tahun ini untuk mengendalikan lima yayasan. Dua di Sumatera Barat, tiga di Riau. akan baru Bangkinang dan Bangkinang. Di Bukit Sembilan Darus Salafia nama yayasannya Manabi Al Khair Al islami As-Salafi. Nama pondoknya Pondok Pesantren Muadalah Ad-Dar As-Salafia Al, Al Islamia. Bukit Sembilan. Yang kelimanya <coughs> Yayasan Al Aqriba Kota Perambahan. Nama pondoknya Zawil Qorbah inilah yang dia kendalikan. Ya menjalang umur sampai. Diambil Allah nanti itulah sebagai perjuangan. Kita teruskan. Nanti kan nanti damas raya sudah selesai. Ah, itu batu sangkar nunggu. Solo nunggu. Mudah-mudahan kami dapat wah, apa? Dapat waktu. Hari lagi. Kita pertimbangkan nanti. Yang selesai, selesai kelima ini dulu. Ah, sudah itu baru kita tambah. Mudah-mudahan izan Allah. Sebab so, yang rutin. Biar, biar teruti setiap bulan itu. Sembilan kabupaten. Mulai dari Pai Kumbu. Peluk Santan As-Syamil. Sampai ke Solo. Sama Allah. Itu apa tandanya? Tanda bukti bahawa pendidikan salaf ini dikejar oleh umat. Para pesantren yang bermanhaj salaf yang berakidah salaf dikejar oleh umat. Dengan catatan jangan bangga dengan yayasannya. Jangan bergembira tafakur dengan yayasannya. Kenapa? Karena yayasan itu adalah milik pemerintah. Apabila yayasan ini dorak, pemerintah mengambil alih. Harta yayasan kita yang ada dipindahkan kepada yayasan yang aktif. Dan yayasan kita diwekukan. Itu bukti beliau yang punya. Dan harus didampingi oleh HAM. Anda kan sama swasta yang punya, tak penting ham. Tapi kan ini yayasan ini, pemerintah punya, kita hanya hak pakai. Makanya kita dirikan yayasan dengan modal sekian, kita dirikan pondok A. Di bawah pondok itu ada kegiatan ekonomi. Mati ini, ini tidak mati. Tapi kalau ini ke sini disangkutkan, mati ini, ini mati. Coba baca. Dari halaman-halaman buku atau notaris itu. Baca baik-baik dari halaman ke halaman. Tahu antum bahwa kita hanya milik memakai saja menjelang jenuh. Tapi yang pondok ini sampai kiamat. Selagi ada dunia, pondok ada. Kerana di, di, dalamnya di didikat salaf. Dan manhas salaf. So, tolong diperhatikan oleh an najiah Yang kedua, dia sampaikan. Beliau meminta apa nama semacam tarbiyah dan ta'lim. Tapi berbentuk manajemen. Ya, sudah ada saya menulis buku. Buku ini sudah lama. Dari tahun 79. Ketika saya masih di Akabah Bukit Tinggi 4 tahun. Kebetulan Allah kasih saya Biasiswa. saya dapat tidak membayar selama kuliah. Alhamdulillah tamat. Pak Muslim Abud Ma'ani ketika itu di direkturnya. Kau berangkat ke Lipia, Jakarta. Saya singgah di situ, ambil mustami' Tiga tahun. Ya Abdul Hakim, ambil di atas, dia belajar, saya di bawah. Yazid, dia ya di atas belajar, saya di bawah. Dengan kawan-kawan. Setelah itu ikut tes 85 orang Indonesia khusus Sumatera. Tes kami di Padang Nurul Iman Padang. Hanya lulus dua. Kenapa yang lulus dua? Mereka tanya. Saya datang dia bertanya dari sana. Ma mazhabukum. Apa mazhab kamu? Dengan lancang para pemuda menjawab, saya mazhab syafi'i. Saya mazhab hanafi. Saya mazhab maliki. Saya mazhab Ahmad bin Hanbal. Jawab pertanyaan dikasih sama C. Besok terima hasil. Ternyata semua gini. Terkecuali ada dua yang bermazhab salaf. Jawabannya mazhabku adalah mazhab salaf. Apa alasanmu? Karena Imam Syafi'i di kurun tabi'in lahirnya itu salaf. Imam Ahmad bin Hanbal di kurun tabi'in meninggalnya itu salaf. Imam Malik, Imam Hanafi, itu semua orang-orang salaf. Dan tak pernah ada pertikaian selama hidup mereka. Makanya mazhab saya mazhab salaf. Ada pun sesuai dengan keyakinan yang diberikan oleh guru. Ada kurikulum yang ada di di pondok. Dan itu kurikulum harus jelas diterima oleh orang banyak. Dalam negeri, luar negeri. Pemerintah atau swasta. Alhamdulillah saya dah dapat itu lulus satu. Satu lagi Zafrullah namanya. Lulus dua dapatlah hadiah. Yang kedua membawa tidak tidak mereka kerana mereka ahlu lisab. Sambil menjawab tepat kertas, ahlu lisab. Tahu ahlu lisab. Ahlu corona. Ya kan? Itu penyebab. Yang ketiga mereka ada jenggot dicukur kemudian celana tak di atas mata kaki. Ya banyak penilaian-penilaian manhaj dan manajemen ketika itu. Minta saya Jakarta tiga tahun tes ke, ke Timur Tengah 80 orang. Empat yang lulus. al juga masalahnya. Ya, Isbal masalahnya. akidah manhaj masalahnya. Empat lulus saya dari Riau Abdul Ma'bud Hasan Muhammad dari Ternate, Mahfuz Yahya Kasbi dari Ponorogo, Aslam Nur bin Nur Hayy dari Aceh. Alhamdulillah bila-bila sudah punya anak sekarang sudah punya kegiatan di pondoknya masing-masing. Selesai saya di Timur Tengah, tidak tanggung bahaya yang saya terima. Lucunya saya ini, saya lahir di Kampar. Akte kelahiran saya keluar di Bukit Tinggi. Tahu tuh, hebat itu. Sakit tidak administrasinya tidak jelas ketika itu di Kampar. Manajemen ya kepegawainya amburadul. Saya pergi ke Bukit Tinggi sekolah yang Alkabar sudah mengambil akte kelahiran keluar Di kantor wali kota Bukit Tinggi. Pergi ke Jakarta. Selesai ambil paspor. Di sini juga tidak mengeluarkan paspor ketika itu. Saya ambil bogor. Di bogor itulah. Kerana saya bukan orang bogor dikasih perjanjian. Selama di Timur Tengah tidak boleh belajar. Dan tidak boleh cari kerja. Tandangan. baru paspor dibikin. Ada seorang wartawan LKBN Antara, Ibu Nutama namanya yang saya kenal, karena di situ saya menapa, meminta tolong uruskan ke STP ini, apa paspor ini, beliau katakan, tanggal tangan saja. Ya, saya pikir, tanda tangan yang penting, stres, dapat paspor. Itu urusan Indonesia kami, para wartawan. Berangkat. Nah, itu tuh. Kalau tidak, jadi buron. Tembak misterius. Karena itu, zaman itu begitu. Tiba-tiba saya pergi ke dudaan. Kasih kepada Pak Mahdubah Suni yang pernah jadi Menteri Agama. Saya dikepala Isa Indra Sampunarjaya. Kepunakan, kepunakan kandung Pak Alam Sah Perawiran Negara. Alhamdulillah, mereka ambil tu Terus pelajar. Ini tinggalkan sama kami. Kami menyelesaikan. Tamat. Ya, pulang ke Jakarta. Ambil lagi di SPDI di kalender. Itu juga punya kendala karena SPDI itu identik dengan saya kan tak pakai warna ini sulit tapi Alhamdulillah kerja sulit itu diberi manfaat oleh Allah. Karena kita sesuai dengan manajemen sekolah itu yang kita turuti. Bagaimana kepimpinannya, bagaimana syaratnya, bagaimana tesnya, kita turuti. Ternyata Allah memberikan kelapangan pas menengok saya pakai egel, pakai utro. Dimaafkannya segala sesuatu, hatta wisuda tidak ada. Buya tidak akan diwisuda. Tidak ada kami pakai egel, pakai peci, tidak ini tidak, tidak, pakai gitu tokogan ada itu. Udah terima SPID dan MA. Apa tulisan saya di skripsi itu pertama perkembangan pendidikan self di Indonesia. Come out. Sampai S2. Yang hari ini saya menunggu duit diterima saya di UKM Malaysia. doktor bagian kurikulum salaf. Saya minta kurikulum salaf. Manajemen kepemimpinan salaf. Di dunia. Saya perkecil di kampar. Nah, yang orang atau saya tunggu. Tuh, namanya sekolah untuk ilmu tidak berhenti sampai mati. Itulah para doktor yang ada di Malaysia itu, profesornya memberi ringan kalau ini masalah ya kami beri ringan karena sudah lulus dan diterima sama Allah apa kuncinya manajemennya itu apa iman istiqomah kita dimanage oleh iman dan dimanage oleh istiqomah kepemimpinan kita lancar Kalau lari dari kitab-kitab Allah dan kalau Rasulullah manajemen salah. Itu Alhamdulillah dengan izin Allah, semuanya berjalan dengan lancar. Kendalanya tentu rezeki. Kena banyak 250 juta 4 tahun, saya tak bisa mengadakan ketika itu. Saya kirim pesan sama orang yang ngurus kita temui perektornya diterima biarlah dulu sampai ada duit nanti baru mulai kuliah diminta hanya seminggu dalam sebulan setiap bulannya kita tak muka ke Malaysia ini nak suliah asal antu iman antum mantap akidah antum mantap manhat antum mantap ya kan akan boleh istiqamah antum Bagaimana inna allazina qamu ay allazina qalu Allah summa istaqamu. Nanti ada dua tempat zaman akan datang turun malaikat membantu kita. Pertama di waktu dalam kubur. Yang kedua bangkit pada mahsyar. Tak takut. Jangan kecewa. Kerana surga yang telah janjikan dulu kepadamu hari ini kau dapatkan kata malaikat. Itu juga masalah. Semenjak dakwah ini berkembang sampai hari ini istiqomah itu yang kurang. Saya sudah putar-putar ke mana-mana, istiqomah yang kurang. Sebab di Indonesia anda tahu hari ini berkembang dakwah salafi itu dua model. Mudah-mudahan kawan-kawan kita yang tergantung dengan dua modal ini dia taubat kepada Allah. Pertama ngaji sunnah. Mantap sunnahnya dari A sampai Z dikaji, dipahami. Ya kan? Kemudian diamalkan, didakwahkan. Akan tetapi tanpa manhaj. Bukan pola Nabi dan para sahabat. Tenang. Wih, kalau itu itu pakai manhaj itu keras tuh tak hikmah Kita. Nah, kata beliau-beliau. Yang kedua, dakwah dakwah sunnah pakai manhaj. Dakwah sunnah tidak pakai manhaj, tu maju, semaju-majunya. Kena tidak akan mengkritik kain antum, tidak akan mengkritik wajah antum, tidak akan mengkritik kuku, -kuku tangan antum, tidak akan mengkritik celana antum, tidak akan mengkritik peci antum pakai. Aman saja, pokok asal kalau terlalu keras betul, tak hikmah. Nah, itu bahasa yang keluar dari mulut kawan-kawan kita. Yang satu, pakai sunnah, pakai manhaj. Itu yang ditulis oleh Abdul Hakim Abdad. Kitabnya yang kami pelajari. Masuk keduanya. Hari, hari, hari ini, Hakim Abdal akan turun ke Riau. Membawa akidah dan manhaj tanggal 20 besok. Kalau bisa, ikut tengoklah apa di YouTube. Itu akidah dan manhaj pelajarannya. Ini kalau dipelajari di Indonesia hari ini diajarkan pada umat hari ini kurang hikmah. Amal Allah, saya dengan orang-orang tua yang telah dididik semenjak tahun 88 oleh para masyayikh Timur Tengah yang al jemaah asli. Itu pesan. Kembalikan dakwah itu kepada dakwah sunnah dan manhaj. Ini yang saya sampaikan. Alhamdulillah sampai ini pesan beliau-beliau ini kepada antum. Belajarlah orang yang mengajarkan sunnah dan manhaj. Kalau tidak dua sekali jalan, stoplah dulu sementara. Itu artinya pesan dari orang tua-tua kita itu. Inilah ancuhnya dakwah salaf khusus Indonesia. Kenapa? Iman ada, istiqamah kurang. Nya kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar satu-satu dihilangkan. Coba takut disemprot oleh orang, semuanya bid'ah. Semuanya bid'ah. Mana yang tidak bid'ah ini? Hama Allah, jawabannya senang. Kubangan untuk kubangan kerbau itu ada tujuh puluh tiga, tujuh puluh dua terancam neraka, tujuh puluh satu ada satu yang benar. Apa yang dikajakan Nabi dan sahabatnya ini ibarat kubangan. Kalau antum masih berdiri di kubangan tujuh puluh dua ini, akan antum lihatlah ini salah. Pindah ke sini, masuk ke dalam odohol, vesel, mikafa, di sini pahami, nah, ini akan berbeda oleh antum. Jadi mana satu penting? Jadi memanaj kehidupan kita di dunia ini untuk memasukkan kita ke surga. Ialah manajemen -man -man Allah dan Rasul. Perbaiki itu. Tadi nah, situ kan salat biasa. Saya ke dah ke, ke barat ni ke barat. Kelingking saya dan tumit ke barat ni. Bukan ini jadi potok-potokan. Ini wekelo tidak salah. Ini potokan ke barat. Kita Ka'bah. Datang kawan, kelingkingnya saja yang nempel. Longgar tumitnya ada yang tumit saya. Kiri kanan demikian saya ambil. Hmm. Kata, apa namanya itu? Pukul tumit sebelah ke dalamnya itu. Ah, oh. dengan tumit saya. Beliau ketawa. Entah apa diketawa, entah lucu, entah menyesal, entah apa. Wallah alam. Itu itu manage tuh. Kalau sempat juga tiga dalam satu tubuh kiblatnya, salatnya sah atau tidak sah? Jawab. Nabi mengatakan sallu kama raaitumuni usalli. Kamu wajib laksanakan salat sebagaimana kamu melihat saya sedang salat tadi. Bagaimana saya sedang salat engkau lihat semua seperti itu salat kamu. Kalau tidak seperti itu, batal pasah Nah, jawab, berarti ada khilafiyah. Wah, itu kan apa pendapat ulama yang lain. ya. Baik akhi, pintu surga tidak ada pintu surga khilafiyah. Ini khilafiyah, itu harus masuk surga keduanya. Yang tidak khilafiyah, ini yang satu. Pintu surga yang khilafiyah, ini satu pula. Begitu, yakin itu dua. Pintu babus sholah itu dua. Pintu untuk orang istiqamah dengan manhatkah? Atau untuk suka khilafiyah-khilafiyah? Ayo jawab. Nah, itu punya sebabnya dia tidak pernah mengaji manhat dan sunnah itu sendiri dikatakan sampai solat dikhilafiakan. Dari mana dalilnya? Sampai solat dikhilafiakan. Tidak mau dimenet oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Harus dimenet oleh ulama. Dan ulamanya ngambang juga. Siapa ngak ulamanya? Itu ada pendapat ulama siapa? Walhasilnya ini terjadi terus. Bagaikan api dalam sekam? Bentuknya di atas tidak ada apa-apa. Di dalamnya sudah banyak dibakar oleh api. Ah, kota Pontong Sasado. Saya lagi antum tidak mempelajari sunnah dengan manhaj. Beginilah jadinya. Menjawab yang sah, tak jadi sah. Menjawab yang batal, ragu-ragu. Baik. Ini kitab. Saya bimbas. Dah dua kali dengan ini, ini saya bawa sini. Dulu juga demikian saya bawakan ini. Ketika kita membicarakan empat puluh tanggungjawab istri pada suami. Ini saya bawa ini. Hari ini saya buka lagi. Di dalam kitab ini, di kurungan luar ini, bagaimana caranya seorang yang sedang solat meletakkan tangannya di dalam solat? Di sini ada yang ditulis pendapatnya oleh pendapat Syahlan Nasrud Al-Albani dan pendapat Syekh Bin Tentang memahami satu hadis. أبابنيا كان الناس يؤمرون أن يدع الرجل اليد اليسرى في الصلاة أن يدع الرجل يد اليمنى على يد اليسرى في الصلاة Semua sahabat yang hidup di zaman Nabi ketemu ketemu Nabi dan tabi'in tabi'un, tabi'in tabi itu agak generasi salaf yang diakui ya mereka selalu diperintah oleh nabi diperintah yuk maruna yuk maruna ni fi'il mudhari namanya dibina lil majhul dan sifatnya jamak itu semua yuk maruna mereka sahabat itu diperintah terus bunyi perintahnya seorang laki-laki menaruhkan tangan kanannya di atas tangan kirinya fis salah. Sebimbas menerangkan ini ini bergabung dalam salat hanya dua tempat saja. Fis salah ketika berdiri rukuk sujud duduk antara dua sujud dia ada bersisa. Dia bersisa dia tapi tiba berdiri Allahu Akbar dan i'tidal sami Allahu liman hamidah hanya itu yang berdiri dua tangan tetap di sini Allahu akbar sami Allahu liman hamidah tidak lagi ke bawah rupa yang ke bawah ini Syekh Nasruddin ngomong bahawa nak lakukan sini bid'ah dalil tak ketemu oleh oleh Syekh Nasir cuma mengatakan kalau tidak ada dalil berarti bid'ah Antum baca sifat solat Nabi. Dibantah oleh beliau. Sejelas-jelasnya kanan nasu yuk maruna ayat al rajulul ya al yum yumna alal ya al yusra fi salat adalah hanya ala zirahi fi salat juga dia bergabung ni telapak tangan kanan dengan punggung tangan kiri fi solat dua tempat Pertama sebelum merokok yang kedua saya sudah rokok, karena itu yang berdiri. Lain dari itu bisa. Rokok kita satu-satu, sujud kita satu-satu, dulu antara dua sujud satu-satu, sampai salam tak pernah gabung. Ini hari ini ada juga kawan tadi Sami Allahu liman hamida Rabbana walakal hamdu Balik ke bawah Ini yang ke bawah ini prasolat Sebelum kita takbir kita begini kalau salat Allahu Akbar dibaca sudah sholat namanya ikuti yang pertama ditaruh ke tangan dalam salat awal pertamanya di atas. Kalau semuanya Allah lemah ya taruh lagi kepada yang pertama. Ini yang salat Ditaruh ke bawah. lah dibatalkannya solatnya lagi. Sebab di bawah itu bebas. Itu, itu akan melaksanakan takbir. Banyak yang sobat. Tapi banyak yang ragu-ragu dengan manhaj ini. Dan begitu Nabi mengatakan. Lantas dalam kitab ini antum baca bisa fotokopi nanti di dalam tertulis itu. Nah, Surah Al-Albani bahasa saya ini dia mengatakan itu hujjah adai. Hujjah itu. Itu yang akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. ...lalahu... bukan kebaikan yang dia terima, tapi hujjah yang akan dia terima. Kok kata Bimbas? Kenapa demikian? Ada tiga kelemahan. Pertama, agar ta'amul ta ta yang baik. Tidak meneliti yang baik. Yang kedua, memakai kaedah, Mendaifkan, membidaakan at, ahli sunnah jemaah. Tidak tepat. Yang ketiga, an-nazar. Kurang menihat. Kata saya bimbas kepada beliau. Beliau diam. Jadi hujatul alai lalahu. Maka yang pas itu, yang kedua, syarhu arkanil Islam, Syekh Muhammad Saleh Al-Saimin. Antum tengok di situ. Kenapa pakai di situ saya katakan? Kerana Nabi ketika selesai salat, salat Jumaat tidak pernah mengkasar atau menjamak dengan asar. Tidak sah. Tertulis itu. Kenapa tadi saya di, di, tengok itu Zafurullah tadi juga pergi dengan saya dakwah ke Taluk Kuantan hari Jumat pas dia salat Jumat saya salat Jumat rupanya dia menjamak untuk asar karena jauh Bangkinang dengan Taluk Kuantan tiba di Muara Lembu kampung Muara Lembu orang azan saya pun keluar eh abang ke mana bang saya salat asar apa kita tak jamak tadi Hmm, tak asalah, abang. Kan ada rusuhnya ini. Kita musafir. Ya Zafrullah. Antum baca kitab itu halaman sekian. Masih coba baca. Astagfirullahaladzim Benar abang bang. Bukan saya yang benar abang yang benar. Salat lagi kita. Rupa salat Jumat. Ya Jumat. Yang zuhur dengan asar boleh. Kita kan salat zuhur kata saya. Kita salat Jumat. Jumat itu hari raya ni pekan. Hari raya tahunannya. Adoha. Adoha. Fitri. Kok sampul air raya dengan kewajiban harian? Dari ditukar beliau. Tidak lagi dia menjamak sampai hari ini. Ketika Jumat selesai, ya selalu Jumat. Besok, besok berjalan lagi di asar, turun. Kan bisa mengkasar. Nah, ini persoalan. Apa sebabnya itu? Ya, yang tadilah aman tu bila dan tidak, tidak pula membaca kita ada tapi pernah tamat bacanya. Tentu tertinggal. Dia aku itu. Kemudian kita dauro. Terakhir dengan Abdul Hakim Abdad di Pondok. Ada jemaah kita. Hari itu hari Jumat. Ada jemaah kita. Sudah Jumat itu berdiri 25, 25 orang belakang. Di uh, imami oleh seorang ustaz. Allahu Akbar. Ketika dia Allah itu stop. Eh tidak boleh salat. Bubar mereka duduk. Ingat oleh dia bahawa solat Cuma itu tidak ada jamaknya Ini manajemen Kembalikan kepada manajemen Allah dan Rasul Jangan dimanage oleh ulama Ya kan Antum dah mengatakan Astagal hadis kitab Allah sunnah ta rasulihi Bukan ikhtilafnya Menjadi persoalan hari ini Istiqamahnya dengan sunnah Kurang mencari keringanan Padahal itu sudah ringan. Itu sudah ringan. Apa sih sulitnya untuk menduluskan kaki? Apa sih sulitnya untuk tidak ada pakai modal taruh tangan di ada ada sudah sebelum ruko saya sudah ruko. Apa sulitnya itu? Tidak ada sulitnya. Tidak ada punya modal kok. Nah, so, imam begini, imam begini dia sedikit cuma coba ambil garis lurus di di utara, ambil garis lurus tiba di selatan, yang ini ke barat, tiba di Kaabah Ya hamba Allah. Itu babus sholat. Sebab babus sholat itu satu. Cuma di akhirnya katakan Nabi. Tidak ada babus sholat khilafiyah. Kerana ikhtilap lah terus ni di dunia. Ada kasih dia ada satu bab untuk ke surga. Bab khilafiyah namanya. Ini tidak ada dalil itu. Satu cuma bab sholat. Kata Syekh Ibn Rajim Al-Hambali. Kita nanti berdiri di padang masyarakat untuk menunggu timbangan kal 50.000 tahun. Kata beliau sini, asal bagus berdirinya waktu solah di dunia, bagus berdirinya waktu men- apa namanya? menunggu timbangan. Ini beliau katakan ini, khusyu' fi Yang diterangkan apa? Ni masa gerak telunjuk. Satu perbuatan nabi dengan sahabat dari awal sampai akhir. Satu lagi hadis dari Abdullah Ibnu Zubair bin Awam tetapi tertulis itu la yuharrikuha. Yang ini tadi yuharrikuha tak pakai la. Maka Imam Muslim mengatakan ini daif saz. Yang kedua, sanad hadis yang saz ini Muhammad bin Ajlan. Tertulis itu didaifkan oleh Imam Bukhari. Jadi attahiyatu lillah sampai salam daif. Yang sahihnya ini, ini orang yang paling khusyuk ni, Orang yang paling tidak pernah sebatal sholatnya. Rasulullah oh, Wasallam Dari awal sampai akhir. Yang ketiga. Asyhadu an ilaha illallah. Nah itu. Carilah sampai lumpuh. Luntutan antum mencari alih. ketemu. Itu kerja orang sufi itu. Di situ kita me mewahdaniatkan Allah. Ketika Allah Akbar pertama. Al Tahiyat pertama. Apa? Syirik kamu. Nah dapat dia jawab. Ketika itu asyhadu alla ilaha di situ kita baru mewahdiah niatkan Allah tauhid itu berjalan. Sebelumnya nak berjalan tauhidmu mereka bingung. Maka tidak ada dalil asyhadu alla ilaha illallah. Tidak ada dalil. Kemudian tahiyat sampai tahiyat uh begini aja. Apanya antum ni saya tengok ini aja. Tidak bergerak dan tidak ke atas satu itu aja sampai. Itu doaif. Di sini dia. Jadi kalau kita ni... kalau Allah kalau Rasul ada jalan tidak ada kalau Allah kalau Rasul diam. Itu yang manhat... itu yang manajemen diatur oleh sunnah ini atas faham salafus salafusole. Masalah meluruhkan sob ini satu kitab kecil. Syekh Umar Sulaiman Al Askar merajuk merujuk kitab ini dalilnya sahih semua. Ini tak dapat tidak. Harus dekat tumit dengan tumit, kelingking dengan kelingking, jelas masuk ke kiblat, ke Ka'bah. Lu, luar aja sedikit, dah kena dia. Sebuah ujungnya tuh Ka'bah, ujungnya, ndak dekat Ka'bah dengan kita. Ujung ini ini di Ka'bah tertumbuhnya tuh, tulisan ini. Kalau kita kaya garis, itu, ternyata keluar dia. Masjidil haram pun tidak masuk. Sebelas jam pakai pesawat, pakai diintai oleh kita di sini. Makanya harus tepat-tepat menghadap kiblat. Karena fikir mengatakan syarat sah solat menghadap kiblat. Yang mana kiblat seluruh tubuh yang di depan. Mulai ini. Ini menghadap kiblat nih. Sampai lutut. Tiba pergelangan kaki, gini dia. Tidak begini, apa bisa diperbaiki. Tapi gini dia. Dah coba lihat tu masuk dia tu langsung berdiri gini. Allah Akbar. Tengok lihat tu. Jadi berdiri manusia dibawakan berdiri sholat. Ya salah dong. Berdiri sholat itu khusus. Nabi seharus harus punya kaidah dan manage. Punya dalil dan manhaj. Apa yang dikatakan oleh para sahabat Nabi? Itu yang dikerjakannya. Kita pakai. Dari mana kita dapat? Baca buku. Baca kitab. Nah, itu barangkali ni Tuhan anda dapat bawa sampaikan wakat lah parut lah letak pula. Lontong lah menunggu. Tetalu lah menunggu Tuhan Maka. Ia akhir aziz. Kita ni sebagai manusia normal ini. Perutnya gerung gerung gerung, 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 gerung katanya. Jadi kata kawan kita di Pertuan Baru. Elok eh, baca kak je orang Ya dia baca kak je galang-galang. Nah, kalau parut yang boleh buat koroncongan tak bisa. Baiklah. Tidak semua semuanya saya bisa sampaikan. Karena waktunya memang pagi. Kalau sempatlah tengah hari sampai malam pagi, tamat ni semua ini. Ya. Nanti lah waktunya. Minta sekali lagi, ya kan, kepada Dasman. Kalau beliau manggil saya, insyaAllah datang saya. Untuk menyelesaikan. Kita ni sekarang ni galau ni. Orang-orang salafi ni galau. Mana ni yo ko? Ustaz ko salafi yo. Ustaz ko lah salafi sebolok, yo. Eh, orang yang luar mengatakan dua lafi Ah, kami orang dua lafi Karena kami tidak salafi lo ni. Alah disemikkan. Ha, awak pun alunnya selesai Banyak sekali manhat, akidah, menenjim Nabi yang kita langgar. Manajemen Nabi yang kita langgar, aturan Nabi yang kita langgar. Manajemen itu kan mengatur. Ya bagaimana toko itu bisa indah dan bagus di, di manajemen susul Sehingga orang tertarik untuk membeli. Itu manajemen. Kita itu sempurna dari langit. Kok bisa tidak selesai di bumi? Kenapa? Kurang baca. Antum mana menemu ikhra. Tapi sekali ikhra antum tentunya. Sampai kini, tidak baca-baca lagi la CV Android ni. Ya ikra kata Allah, ikra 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 itu tidak mansukh ayat itu. Jadi seorang muslim ini dia kerjanya dua. Kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimun alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kamu wajib menjadi rabbani. Da'i Rabbani, guru Rabbani, ulama Rabbani. Cendekiawan Rabbani, apa saja Rabbani. Artinya apa? Bergeraklah sesuai kehendak Allah dan Rasul. Berbuatlah sesuai kehendak Allah dan Rasul. Dakwalah sesuai kehendak Allah dan Rasul. Ajarlah anak itu di sekolah sesuai kehendak Allah dan Rasul. Manhat dan akidahnya bagus. Kalau antum bikin sendiri, ya sudah tak laku. Tidak laku... ...karena... Uh, ...definisi pendidikan itu... ...tan insani... ...fi jami'i jawanibihi... ...wafqal manhaj... ...didiklah anak didikmu... ...sebagus-bagusnya... ...di seluruh lini kehidupannya... ...mulai akidahnya... ...sampai mihniannya ...kerja harian... ...wafqal manhaj... Saya ...sesuai dengan manhaj Nabi... ...manhaj salaf... Kalau itu mardut. Dia katakan bagus, tapi di mata Allah ditolak karena tidak menurut manhaj. Ya, saya tunjukkan nanti kurikul. Mana kepala sekolahnya? Yang tak menurut manhaj ini, kitabnya ini, perbuatannya ini, Keyakinan ini, teradut kau di sini. Nabi bisa, jangan tinggalkan wafqal manhaj cocok dengan manhaj Nabi. Bukan cocok dengan manhaj para ulama belum tentu. Sebab ulama itu mukhti. bersalah. Kena dia ulama, ya diberi pahala satu kesalahan tak dikasih dosa. Itu kemaafan Allah, tapi bukan itu tujuan akhir antum. Kalau Allah, kalau Rasul. Apa kata Allah, apa kata Rasul? Alam fahmi salafus salih. Lama lah solat di siku Allahu Akbar. Banyak orang tua-tua siku kau. Pas ditanya sudah solat tu. di situ masuknya ketika solat tu. Siapa masuk? Tuhan. Lepas jin. Ini dua dah. Ya, ke langit satu, ke jin satu. Syirik lah. Ha? Syirik. Allahu Akbar. Sampai baru Ambil tengok potong masih tu. Orang kaya. Tidak ada sulit ini, tidak ada pakai obat memindahkan ke dada itu. Tapi ha, manhaj dari awal. Yang kedua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu manhaj. Dari mana dalil? Ini onde, orang dia. Pucar kawan kita ngaji. Ibu-ibu ngaji. Tapi guru saya mengaji, ngaji pula belakang. Tiga ibu tu. Siapa pemakai lampu sayang salah. Ini belok ke kaki kanan. Selesai ini ke kiri. Apa tangan dia tak beralih. Ini ada yang mati itu ke yuk. Ini nyon pun nyon. Tak lupa ke helm. Tak apa. Ini nyon pun juga jalan tu. Dulu cikgu ini. Mdah. Kok ke jalan kami itu? Bangkinam tu. Tak lupa cikgu. Tapi tak beralih. Jadi inilah Allah. Dikana kekurangan kita. Saya juga sebagai guru umat ini ya punya banyak kelemahan. Namun kelemahan itu tidak berjalan lama di pribadi saya. Saya harus tukar. Karena saya butuh nanti pemberian Allah di akhirat. Kalau pemberian Allah di akhirat ada ditujukannya, saya dapat hidayah. Tidak ada yang menyesatkan. Kalau saya sudah saja di dunia, tidak ada yang berhidayah. Ya, untuk penutup. Apa perbedaan hidayah dengan hudan? Siapa dapat? Kalau di Al-Fatihah, ihdinas mustaqim. Ya Allah berilah kami hidayah. Kalau dalam surah Al-Baqarah, hudan lil muttaqin. Dia tanya, apa hidayah? Apa hudan? Eh, nak lakukan tangan-tangan aja hadiah. Ayo. Hantu bisa jawabannya itu di ta Aisar Tafasir. Aisar Tafasir itu di, dicetak oleh Saudi sekitarnya untuk menggantikan kitab Jalalain. Karena kitab Tafsir Jalalain itu Tafsir Mufradat. Bukan Tafsir, tapi Tafsir Mufradat namanya. Ini bunyinya, ini Tafsirnya. Itu aja mengganti nama. Pemanya, Assalah, Doa, Aikah. Itu tafsir Jalailain tidak banyak mentafsirkan. Ditukar itu oleh para ulama Arab Saudi dengan menukar Aisyarut Tafasir. Antum tengok ayat pertama. Hudan lil mutaqin. Antum tengok Al-Hidayah. Terjawab di situ. Siapa penulisnya? Abu Bakar Jazair. Sama dengan Minhajul Sun apa? Minhajul Muslim. Minhajul Muslim itu dikatakan di dalamnya bab e, taharah dua 2. Tahara zahir, tahara batin. Tahara zahir kita ambil wudu dah selesai. Tahara batin ni makin sikut-sikutan juga teringat lagi. Di dalam waktu akan solat tu. Buangkan itu dulu. Yang penyakit hati buang dulu baru takbir kata Syekh. Bukan tahara tahara zahir saja. Bagus pakaian kita tidak ada najis, tidak ada hadas, tidak ada yang lain. Kita bisa salat, tapi batin nyikut-nyikut aja baru. Belum bersih jiwa itu dari kotoran-kotoran tuduh, dan lain sebagainya. Bersihkan baru takbir. Itu kata Syekh. Ah kata mutu dalam kitab itu juga tafsir ketemu mutu hidayah itu apa? Hudan apa? Ayo. Titik lagi ah. Ayo. Kalau enggak mau antum jawab, antum tinggal kami keluar. Baik, saya jawab. Di dalam kitab itu antum baca nanti. Al-hidayah adalah petunjuk Allah dengan menggunakan guru ahli sunnah wal jamaah yang bersih. Dapat hidayah. Kalau tidak ya, lah, Ustaz itu maja ambuh. Ha? Ha, sholat ambu, sholat, macam itu. Alwa. Mayang lah baru. Lalu soal lah mayang. Tapi Alhamdulillah dia ajarkan saya dari A ah, sampai Z. Ngerti saya dapat menjalankan agama solat ini. Tentang solat ini sesuai dengan sunnahnya. Alhamdulillah hidayah itu lain pakai guru. Maka guru bidah ndak boleh, guru hawa nafsu enggak boleh, guru sihir enggak boleh, guru dukun ndak boleh, guru mozasila enggak boleh, guru jahmiyah ndak boleh, guru asyairah ndak boleh hati-hati. Apalagi khawarij. Mozasila ya. Makanya sunnah wal Jamaah. Bagaimana mengetahuinya? Tengok amal ibadahnya cocok nak dengan apa yang dipelajari. Tengok akidahnya, yakinlah Allah telangi atau tidak masih ragu. Jadi orang tu dapat hidayah. Setelah dapat hidayah dia belajar lagi, tamat satu bab satu bab satu bab, paham itu hudan. Oh, bab tayamum dia paham, bab mandi dia paham, bab uduk dia paham, yang membatalkan uduk dia paham. Bab zakat, bab soal paham dia. Per -bab, -bab. Itu namanya hudan. Hidayah sudah ada itu Tapi penjaring ilmu terus menerus hudan. Inilah hamba Allah. Barangkali. Antum tak puas. Juga saya tak puas. Namun yang penting-penting. Sudah kita sampaikan. Untuk itu belajar. Belajar yang baik. Membaca yang elok. Pilih buku yang tidak menggalaukan antum. Jangan cuma berdalil sahabat begini tanyakan apa keyakinan bagaimana dia mengambil Al-Quran oleh orang mengatakan itu sahabat ada tengok tak mungkin sahabat itu keluar dari manhat Nabi neraka dia 23 tahun menyelesaikan perang nuzul Quran perang masa dia mencari neraka mungkin dan dia dapat hidayah dari Allah dapat, dapat apa sejarah hidup di Al-Quran. Masa dia salah. Oh, harus di, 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 di apa, Diperbaiki oleh orang. Salah diperbaiki. Salah diperbaiki. Tak nah, lama dalam kesalahan. Amba Allah inilah penutup dari kita memuji Allah. Sekarang kita minta ampun padanya dengan membaca doa kefaratul majlis. Subhanakallahum. Wabihamdika. Asyadu an la ilaha ila anta. Astaghfiruka wa tubilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.